Hello guys, ang hai lamsogo kwtal vlog o. Tini hinkhe ang kaisa jaga o thana nai tongo. Obo boro thana nai hinmale kaisa program o. Tabuk hinkhe gari o kajak ang. Hinkhe norok bai aro thangwi malainai. Joto borok rokno phunuknai ani dol rokno ang boro thang boro thangya aro thangwi kok salainai norok naitongdi puilani simi paithak jora tabuk hinkhe ang bazaro sokpaijak. Kok bothoma oron simi no chengsinai yang simi. Iko chini mothani tamni Pastor ni slai phano pastor no hinsinai. Chini kok bothoma oron simi no chwng ang suru khaisinai, chengsinai iko Tansil phaisingni chini university o swrwngna, swrwng kwrwng kwnwi tongo chini takhuk khoroksa tei chini bukhukjwk khoroksa. Borok tini chwngbai phai kwrwng phaikha. Koktisal chini pandao manjak phaikha, belai khe borokno hambai. Tini chini okra, chini mothani okra, chini borom gwnang, chini da orni nukhungo quarter kwtal eba khai nok kwtal sidaimani yagulo tini bini nukhungo maijono khopsa chalaina hinwi ringjak laimani bagwi kwchwng tabuk, chalai tonglaio. Kua khuaui chalai di. Yang hwnkhe eko sikla rok tham guitar bai kongo bai runglaio borok hi. Nai di borok no kisa hello hi hinlai di ma. Norok ni mwkhang rok phunuk di kisa. Eko chini sikla rok naithothok. Eko yang hwnkhe chini musician, chini doctor, chini borom gwnang okra doctor, yang hwnkhe chini bank o chakri khainai chini mothani okra. Eko, hello, hi, yang hwnkhe chini mothani wngkha assistant secretary chini borom gwnang takhuk Ori Debbarma, my best friend bo hwnkhe. Hwnkhe eko yang o tairo eko, "Hi, you lucky. Hey, hello." Eko yang o hwnkhe chini Laltha Puya. Eko yang hwnkhe chini mwnai. Bo khali hwnkhe no tamo wngno saimaya bini course pai thangkha hwnkhe biyama thangno. Yang rogo tei eko mai mui rok nalai tonglaio gudok rok. Omo hwnkhe gudok, chicken, pork, chakhwi, mukhwi, papor. Omo hwnkhe gangla rwjak, omo hwnkhe tamo hwnai moso, moso kwthangno sogwi chutney khaimani. Yang o hwnkhe eko papor khai tongo, papor. Omo hai din salrok tei buphuru sokphino kebo saimaya. Tini omo hai khe chwng chalai tongmani khwnarogo chwng tamo wngno chwng kebo phano uansuk saimaya. Chini langma hwnkhe kaisa khum bubar hai tini bar khe khwna kwrai thangnai jat. Haini bagwi no Kaitorno hambai, hai jora kaham man chwng tabuk khung khungsa family maikhwlai thansa mai tongmani belai khe Kaitorni hamari, Kaitorni hamjakma, Kaitorni khairokma, Kaitorni mwthangma chubama belai khe Kaitorno hambai. Omo hai khaino chini sakao mol brum brum chwng chini takhuk bukhuk omo hai khe no chwng kwrwngwi tong mana twi Kaitor chwngno chuba thung. Aswk no wng si thung. Hambai.